Вӗсен аллинче иртни, хальхи вӑхӑт тата пуласлӑх. Культура тата архив тытӑмӗсенче ӗҫлекенсем 2016-мӗш ҫула пӗтӗмлетрӗҫ, кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Йывӑр лару-тӑрӑва пӑхмасӑр республикӑри культура ҫурчӗсем хӑйсен кӑтартӑвӗсене лайӑхлатаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул театрсемпе концерт учрежденийӗсем 46 ытла миллион тенкӗ ӗҫлесе илнӗ. Ку вӑл планланинчен 10 миллион тенкӗ ытларах. Тупӑша уйрӑмах патшалӑх архивӗ, культура училищи, республикӑри ача-пӑча библиотеки ӳстернӗ. Федераци бюджечӗ пулӑшнипе 5 хулара кино залӗсем уҫнӑ. Малашнехи тӗллевсем те пысӑк. Академи драма театрӗ 100 ҫул тултарнине уявласси, пин ытла ҫынран тӑракан ача-пӑча хорне йӗркелесси тата ытти те. Культура тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ӳстересси те тӗп вырӑнта. Ялти клубсем строить тума тытӑнтӑмӑр, ҫӗнӗ кинозалсем уҫрӑмӑр. Ҫав проектсем вӗсем 17-мӗш ҫулта та пирӗн, паллах, эпир вӗсене тӑсасшӑн. Тата та пирӗн умран ҫав халӑх ҫуртне уҫасси ыйтусем тӑраҫҫӗ паянхи кун. Районти, ялти библиотекӑсене пирӗн ҫӗнӗ компьютерсем илесси. И малаш кӑҫал 17-мӗш ҫулта 50 ытла мӗне ялти клубсене ремонт тӑвасси. Питӗ нумай ыйтусем. Эп шухӑшлатӑп, пирӗн коллекци питӗ вӑй-хӑватлӑ. Ҫав пӗр пӗрле пӗр ҫав вӑй-хӑватпа ҫав ӗҫсене тума хатӗр.